27 ayat 1 rode ayat 3. Marhite kuat ni debata ama, doa Tuhan anak na Tuhan Yesus Kristus, doa Tuhan betul di perbadian untuk membalami doa tanaon. Amin. Disuruh debata doa anak na gabe partenggana tadi mutu dosata, kamu aliak kadongan molo somoni di haholo ni debata hita, ikut doa hita masih haholongan sama hita. Haleluya. Ale Tuhan debata bargogo na suatu dosa. Saya leon jala batuku madihami haposiaw ngasip to. Tapay mahaposiaw nami ganupari asalam togu. Leon madihami holong ni rohan asoma mangati. Asa holong rohan nami di hodohot di dongan nami dolma. Leon dihami pagkirimun nama mulu. Asa marlas ni rohan nami mapay rohan ni rohani. Saya ului mapan kedua nami. Allah dan anak Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Tapi di matuhata kita marede kita set UPD nomor 710 ayat 1 ayat 40. Oh
ni debata di hita di minggu patuluhon dung Trinitatis, ima sian buku tolu Musa, bidu 10 ayat 8. Dang jadi balasonomu na jahat, jala dang jadi marsuni-sunian roham tu anak ni bangsom, ikon haulongammu dongammu julma songo dirim, ayau do Jahoba, atong rap mangidoguga mahita siya Tuhan tadi bata. Ale Tuhan di bata, sai pargugoi mahami, mangulahu na tupati mi. Amin. Tapuji matuhata maride hita sian buku ede nomor 421 ayat 1 dohot ayat 2. Tatopote madosata ngartangyang mahita. Ale Tuhan debata pargoko na suatu dosan para seroha na sumurung aman ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon ro tujolo ni habang sahabade ummi manopoti jala manganggukon dosa nami. Maca jojot huar sahihami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pabayan nami ni naruai dak kuhaulongi hami ho sian nasa rohanami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa todi nami dohot nasa gugo nami nang dongan nami dang doso diri nami hubai kami dibaheni tamado rimasan muhami jala uhumam muhami tuhamatean saliling nililing nai. Alai nama porus mahami nuayang tu asini roham nagodangi. Mangido sian nasa rohanami hasesani dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus. Anak haholongan ni roham. Si panguluhami dot ala ni guarmu nabadiai. Ale Tuhan, say asima roham dihami hala nadangolon. Amin.
Tapi kema baga-baga ni debata taringkot tu hasesan ni dosata. Molo tung adong manang isi na mardosa, adong do pangadeota diamai ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata, alai ndada holan taringot tu dosata, dohot do taringot tu dosa ni salhut porti bion. Hasangapun madidebatana di gijang. Tapuji ma tuhata marite hite sian buku ede nomor 435 esada dot ayat 3. Hatani debata naga betur epistel di minggu tasaderon ima tersurat di Psalmen 60 mamuka maisian ayat sada saat rodi ayat sia. Marolopolop tu debatama aleh sadok to naon. Edeon hamu maha muliau ni guarna, marmulia bahe kamu puji-pujianna. Do kamu ma mandok debata, tung nasokal do akka pambenanmu binahin ni hinatibul ni gogom ikon marsomba tuho akka musum. Ikon liat portibion tahe marsomba tuho sugut, jala mangedehon ho, mangedehon guarmu. Robe mahamu marnide akka pabahenan ni debata, tung nasokal do pangarajayonna di manusia. Nunga di paubaibana lauti gabi mahiyang, mardalan patna sida manaripare hangai. Marlas miroha dohita ujui mida ibana. Matua ibana mangarajai marhite-hite hagogoon nai, say mangaranapi matana tu akka bangso, asa unang dipagijang akka paguturi dirina. Puji made batanami, hamu ale akka bangso, jala patubegehon hamu ma suara puji-pujianna. Ibana mabahen hosata mangulu, jaladang di luas tota tarsuladit. Ido yang gosahana,
martua doakan atu mangi honhatan di bata jala no peopsa. Tapuji tuhata marhite kor parupuan gabungan.
Tapuji Tuhata marite marede hitas yang buku ede nomor 362 ayat 3 dohot ayat 4. Tidakon maha porsiautai songon na hinatidakon ni dongata sa porsiaon di sadok portibion rap mahita mandok au porsia di debata Jahoba ido ama pargugo na suatu dosan na tumopalangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai iman na tidubuan si Maria na gabi-gabi setot di purbadia adorang so bubuan Ido Tuhata na tumaon na berni di panguman ni Silatus na matetarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua turbana toru dung ditanom na mulak mangulo di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun di debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pai mamulak soko tu tanoon manghumi halak na mangulo dohot na mate au porsia di todi porbadia jalado sada huria nabadia huria hatopan ala Kristen akan nabadia do dia sesani dosa do dia tai namandok mulak mangul sogot daging ni halak mang mate do yang uluan na sora suda amin tapi gema tikting menang warta jemaat di bagasan mingguta sadaron kor tapuji Tuhata marhite kor ama Ebenezer.
5 titik. Titik nama asa di Puriata di Nasa Minggon, Minggu 3 Juli 2022. Warta jemaat dengan topik mangulahon na dengan tusaluhu halal atau berbuat baik kepada semua orang. Yang pertama, nama minggu. Nama minggu kita hari ini adalah minggu ketiga setelah Trinitatis. Artinya ketritunggalan Allah. Yang kelima, Dewa Diakonia. Gerakan Rp2.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Yang keenam, Kesekretariatan persembahan pada hari Minggu tanggal 10 Juli 2022 yang akan datang. Kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk Ulaun Hatopan HKBP. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. Yang B, program kerja Huria dan anggaran 2022. Sesuai program kerja Huria tentang pelian bulanan, dengan ini dihimbau kepada semua jemaat agar membayar secara rutin setiap bulannya pilihan bulanan dan dimohon untuk mengisi kartu pilihan bulanan yang sudah disediakan melalui sintua wilayah masing-masing. Tuhan Yesus memberkati. Yang ketujuh, pelayanan ibadah kebaktian wilayah. Kebaktian wilayah di wilayah Korintus pada hari Rabu tanggal 6 Juli 2022 di rumah keluarga BS Aritonang ST Sintua SM Boris Siringoringo ST. Alamat kebaktian di gedung sekolah minggu. Yang kedelapan, pengumuman. Yang A1, wajib mematuhi protokol kesehatan. A2, rapat Parhalado Partohonan. Pada hari Sabtu tanggal 9 Juli 2022 mulai pukul 14 WITA sampai dengan selesai bertempat di gedung sekolah minggu. Parhalado Partohonan akan melaksanakan rapat evaluasi program kerja dan anggaran tahun 2022. Kiranya rapat dapat berjalan dengan baik dalam penyertaan Tuhan. Berhubung pada hari Sabtu tanggal 9 Juli 2022 ada rapat Parhalado Partohonan, PA lansia dimajukan menjadi hari Jumat tanggal 8 Juli 2022 pukul 16 WITA. A3, seminar keluarga. Pada hari Minggu tanggal 10 Juli 2022 yang akan datang, gereja kita akan mengadakan seminar keluarga dalam rangka kegiatan Tahun Kesehatian dengan topik membangun kesehatian dan keharmonisan dalam keluarga. Pembicara Pendeta Dr. Onesimus Kamboji MTH. Dengan ini kami sampaikan kepada semua jemaat untuk dapat mengikuti seminar tersebut setelah ibadah selesai, dan ibadah kita pada hari Minggu tanggal 10 Juli 2022 memakai tata ibadah bahasa Indonesia. Yang B, jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. Yang pertama, Inang Nyonya Insinyur MC Matupang KR Borosi Majuntak. Yang kedua, Inang Nyonya Situa B Banjarnahor JG Boru Manulang.
Yang ketiga, Amang Parulian Boru Pasaribu. Yang keempat, Inang Nyonya Sejesi Payung Boru Napitupulu. Yang kelima, Amang Situa Dr. Andus M. Sinaga MBA. Yang keenam, Inang Nyonya Manurung Boru Sinurat. Yang ketujuh, Amang Situa PRM Sinaga. Yang kedelapan, Amang Aha Manurung. Yang kesembilan, Inang Nyonya W. Naibaho KR Boru Pasaribu. Yang kesepuluh, Inang Nyonya T. Sitanggang N. Boru Huta Barat. Yang kesebelas, Inang Nyonya Situa Kakul Tom CH Boru Pardede. 12, Risna Boru Sitorus. Yang ke-13, Inang Nyonya MP Silitonga F Boru Samosir. Yang ke-14, Inang Nyonya Situa T Saragi N Boru Panjaitan. Yang ke-15, Inang Nyonya Situa G Simaptupang D Boru Siregar. Yang ke-16, Amang Insinyur M Simatupang. Yang ke-17, Inang Nyonya R Simajuta R Boru Sinurat. Yang ke-18, Nyonya OH T Aritona AV Boru Huta Barat. Yang ke-19, Inang Nyonya J Nainggolan MP Boru Sitorus. Yang ke-20, Odelia Kasimira Boru Hutapea. Yang 21, Regina Ginata Boru Sitorus. Yang ke-22, Doni Marlon Siringoringo. Bagi jemaat yang keluarganya sakit, agar memberitahukan kepada sekretariat gereja. Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Jemaat yang berulang tahun kelahiran, daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 4 sampai dengan 4 Juli 2022. Untuk yang dewasa ada 15 orang, ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 3 orang, ulang tahun pernikahan ada 4 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Jadwal pemakaian soko dapat kita lihat dalam warta. Untuk kegiatan tahun kesehatan, yang pertama Minggu 3 Juli, waktunya jam 11 siang, kegiatan technical meeting. Yang kedua, Sabtu 9 Juli pukul 10, kegiatan membaca Indah Bibel, kategori remaja dan naposo. Cerita Alkitab sekolah minggu, yaitu kategori sekolah minggu. Jam pukul 13, lomba merangkai bunga altar, kategori parokuan, remaja dan naposo putri. Yang ketiga, Minggu 10 Juli pukul 10.30 sampai dengan 12.30, seminar keluarga, kategori seluruh jemaat. Yang keempat, Sabtu 16 Juli waktu pukul 15, kegiatan perlombaan vokal grup, kategori ama, parokuan, naposo dan remaja. Dilanjut dengan vokal grup sekolah minggu. Yang kelima, Minggu 17 Juli waktu pukul 13, kegiatan perlombaan yaitu CCA dan CCB, kategori ama, parokuan dan remaja naposo. Pukul 17 itu renungan, kategori ama dan parokuan. Yang keenam, Minggu 31 Juli waktu jam 9 pagi, kegiatan perlombaan itu pesta rohani, itu kategori seluruh jemaat. Catatan pertama,
teknis lengkapnya dapat dilihat di petunjuk pelaksanaan kegiatan. Yang kedua, membaca indah Bibel Poda 3 ayat 1 sampai dengan 10. Yang ketiga, cerita Alkitab sekolah minggu anak kecil, yaitu menceritakan kembali cerita dari guru sekolah minggu. Yang pertama, Daud dan Goliat. B. Yunus di perut ikan. C. Yesus memberi makan 5.000 orang. Anak besar, yaitu yang pertama, jatuhnya tembok Yeriko. B. Daniel di gua singa. C. Sakeus. Yang keempat, vokal grup. Lagu wajib buku ND 437 dengan judul Tungnamuba Rohaku. Lagu pilihan yaitu Togihon Al Tuhan. B. Hodo Tuhan. C. Hodo Pangodiaki. D. Nanggu Malusang. Yang kelima, materi lomba CCA yaitu Kitab Samuel. Materi lomba CCB buku ND nomor 183 sampai dengan 235, 753 sampai dengan 777. Ketujuh, materi lomba renungan Filipi 2 ayat 2. Keuangan pemasukan dan pengeluaran dapat kita lihat di warta jemaat yang sudah diberikan. Sohoni titing namasa di Bingguta. Shalom. Tapi jemaat Mahata Maria Hita saya PPD nomor 470 membuka sadar kalau setelah pesan ternyata Yesus, oh,
Damini debata na sumurong siyan saluhut na roha, ima mangarajai ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita saluhut na. Hatani debata na naing taripar dihita di mingguta sadarion, imana tersurat sian Galatia onom, mamuka sian ayat sada, sahatu ayat 10, songonon ma hatana. Aliak kadongan, molo tung tarsomong jol mamardusa, hamu akan ang taruli di toddi mapature-turehon ibana, marhite-hite toddi nalabok, alai matahon dirim, sotung dohot ho tarujun. Masyurupan mahamu mamorsan akan adukdohi, ima dalan mangaradoti patik ni Kristus. Ay molo di paburnang halak dirina, hape swadong di ibana, si pawototo diri doi. Alay ganup mamanakasi ulaw nabi, dungi tu ibana sadiri mapuji-pujian, dada maradopon na asing. Alay adong diganup si porsanon na bi. Alay na mamudahon hata ni debata, tamado taruli dinasa parsaulian ni napinodaan nai. Unang hamulilu, tang olo de bataleaan, ay iyai di sabur halak, ido gotilonna. Iya na manabur tu daging na, manggotil do siya daging na hamagoan. Alay na manabur tu toddi, manggotil do siyan toddi i hanguluan sa liling-liling. Alay unang marnalo jahita mabahin na denggan, ay namanggotil do hita muse ditikinay anggo so pargali hita nuaing. Atong bican sa dihari dope, taulahon manadenggan di salhut halak, alay gumudang matudongata sa haporsyaon. Saya bacakan dalam bahasa Indonesia. Saudara-saudara, kalaupun seorang kedapatan melakukan suatu pelanggaran, maka kamu yang rohani harus memimpin orang itu ke jalan yang benar dalam roh lemah lembut, sambil menjaga dirimu sendiri, supaya kamu juga jangan kena pencobaan. Bertolong-tolonganlah menanggung bebanmu, demikian kamu memenuhi hukum Kristus. Sebab kalau seorang menyangka bahwa ia berarti, padahal ia sama sekali tidak berarti, ia menipu dirinya sendiri. Baiklah tiap-tiap orang menguji pekerjaannya sendiri, maka ia boleh bermegah melihat keadaannya sendiri dan bukan melihat keadaan orang lain. Sebab tiap-tiap orang akan memikul tanggungannya sendiri. Dan baiklah dia yang menerima pengajaran dalam firman, membagi segala sesuatu yang ada padanya dengan orang yang memberikan pengajaran itu. Jangan sesat, Allah tidak membiarkan dirinya dipermainkan, karena apa yang ditabur orang, itu juga yang akan dituainya. Sebab barang siapa menabur dalam dagingnya, ia akan menuai kebinasaan dari dagingnya. Tetapi barang siapa menabur dalam roh, ia akan menuai hidup yang kekal dari roh itu. Janganlah kita jemu-jemu berbuat baik, karena apabila sudah datang waktunya, kita akan menuai jika kita tidak menjadi lemah. Karena itu, selama masih ada kesempatan bagi kita, marilah kita berbuat baik kepada semua orang, tetapi terutama kepada kawan-kawan kita seiman. Demikian firman Tuhan. Dia mua kadongan nahin naholongan di bagasan Kristus Yesus, etika, perilaku,
na niajarhon ni Apostol Paulus tu halak Galatia na didorong jalan na niojar ni holong ni roha. Ikom marujahan sian holong ni roha manang naborhat sian holong ni roha do hape asa uli dengan etika manang pabahenan manang ulaon na tapatupa. Ala molo so marujahan di bagasan holong ni roha boy doi holan na mabuat sangap tu dirina sadiri. Boy doi holan na patuduhon haadongon na molo mabain ulaon na denggan. Asam macay bagasdo sa sitong na nanaing juhonon manang nanaing sitonahonon ni Apostol Paulus. Marhiti turpuhon jalalaw sido ng tonana, jalalaw sido nanaing dohonot na tuhita di parminggota sa darion. Naik kita borhat, naik kita marujahan di bagasan holong ni roha, mangula marpabahenan, bahkan berperilaku di bagasan nguluta siganupari. Ulaon na parjolo ala borhat sian holong ni roha na tinonahon ni Apostol Paulus asa takasita boy manugu dongan na tarsomong. Boy hita manugu dongan na tarsomong na marlapatan kita mau menolong orang yang kedapatan melakukan suatu pelanggaran. Bahasa pala tonahonon ni Apostol Paulus lau mangurupi manugu dongan na tarsomong. Disadari Apostol Paulus dong ulu ni jolma dangadong na sempurna pasti do adong partikian dohot di ulaon na adong na mapen ibana kedapatan manang tarsomong manang salah di ulaon. Memang sudah jolma berusaha sesempurna mungkin di sude pangulaon na pabahenan na dohot di sude tindakan. Alai ternyata saya dong do nagabe adong mabain ibana salah di ulaon. Boy doi ala ni mungkin nama gudaku si pikiran na. Boy doi unsur tidak sengaja. Boy doi terjadi ala na terpaksa songoni terjadi di bagasan nguluna. Di sido naing paingoton ni Apostol Paulus asa olo hita dohot manugu akan tersomongi. Alat tersongi do jol mana biasa. Mula dong salah dongan na semakin diodoton ujungna gabi olo ma lam stres, olo ma gabi lam madau, olo ma gabi lam lilu. Bahkan di keluarga manang dia nakope olo dosong ini terjadi. Naing ma gabi manugu molo adong kesalahan do kelemahan ni dadanain. Taku boto na hiadi dahamu dilalahamu na songoni mungkin metode pendidikan na salah doi di piga-piga daerah. Jaka tahun-tahun na salpu manang tadokma sekitar 40 tahun na salpu. Molo songo di hutanami di dolok sanggul. Molo 40 tahun na salpu molo masa 17 Agustus sude ro tu dolok sanggul di tusada kota. Di sima rame-rame upacara peringatan kemerdekaan Indonesia. Jadi sude ro di sini toras no takanakonna. Dekesiatan tanah lapang na begitu luas, dekesiatan nala ni rame ni jolma. Sikola pe sian sude de sana walu kondisi nomor pungu udah hot upacara. Ay gudang mano di si kegiatan pertandingan dolan na asing. Asa masih tio panak nabi do apa dohot mamakna asa nang magwa nakonna. Disadatiki adong masada keluarga maniup anak konna HP
ina taon lalap marnonangi dohot dongan na ina. Malua ma anak kauno siya tangan na. Dung malua ya anak konon atar memet dope manang danga palabalga dope hira-hira marumur 8 tahun ma. Dung malua siya tangan na iloja mana sida mangalului. Bahkan diumumkan ma siyan podium seorang anak hilang. Loja mana sida mengelilingi lapangan Allah sodapot na alai tiba-tiba ma dapat na sida anak naon. Dapat nina tahun anak naon. Torditakup ma. Ibu Tuhamu doa na terjadi. Na terjadi habis ma anak naon digotili. Satu ngamate anak nai habis digotili dipastapi. Pasay pelua hotang akunin. Hape ibana pe nalalap domar nonangi tuhalak. Sudi halak na mamereng bingung. Sudi halak na nga dong nabuy tardok na manangaha. Hola sa sitong na nang dohonon ni natoropi. Wasa da nahi pukulan na. Wasa da nahi gotilan na. Hape da nahi na maluadang dia tusi dope. Ay loja do jalaw borat do rohana. Gabi lepas ibana siyan omak na. Lepas ibana siyan natolas na. Alai natoras nai salah ibana lau petuduhon kesalahan dok kelemahani anak nai mahabis dipukuli ala memang kekesalanna ala songkot ni rohana ala ni naung leleng dilului anak nai siani boy idota kamanga kainang boy do gabi salah hita di nalau manugu halak na tarsomong halak na boy kedapatan melakukan suatu kesalahan ala itor gabi taponis manang itor tabain tindakan na melebihi sian kapasitas na sa sitong na justru memberatkan justru menyusahkan tu halak na tarsomongi. Ido na nang dohonon ni Apostol Paulus unang songon inata na mendidik anak nai gabi salah ay justru gabi merdosa ibana menolong anak nai madapot anak nai tang justru gabi mabuan anak nai naing haulon naman yan naing buanon naman yan itor marlas ni roha anak nai. Asa ido salah satu naning juhonon ni turpuhon iko borhat dimotivasi sian holong ni roha. Ikon na borhat sian holong ni roha dohita asaboy mampu manogu halak na tarsomong, halak na lilu, halak na sala di ulaw na asaboy kembali, asaboy sadar ibana di ngoluna, asaboy sadar di ulaw na, asaboy ibana musa kembali. Hobar tu ulaw na sa sitong na ikon si ulahonon na di ngoluna si ganupari. Molo di bagasan holong ni roha hita manugu-nugu halak na tarsomong. Totu hita pe dang gabi madabu tu dosa. Dang madabu hita tu akka ulaon na manaba hahurangan doho parnguluon na sala di bagasan ngulut. Bahkan boy do gabi tumibo hasalata siyan nasalai ala salah hita ala dang rade hita mangurupi ibana na tarsomongi. Alai molo borhat sian holong ni roha di sido hita boy mangurupi boy manogu jala boy mahita dang madabu tu bagasan dosa. Na paduahon marhiti turpuhon molo borhat hita dimotivasi holong ni roha laho patupa na denggan laho patupa ahado na naing siulahonota di bagasan ngulutta. Diajari do hita sotung olo hita paburnang diri. Halak na se borhat sian holong ni roha dakyai paburnang diri na. Alay molo halak na nang mga lului sangap di diri na say paburnang diri na doy. Bahkan na denggan na niula ni halak gabe se ola-ola na niula na doy. Gudang do manggobarhon na songoni. Bahkan mengklaim diri na dumenggan sian halak mengklaim diri na setotong sempurna di bagasan pernguluan na totu dohonota ima ngolu na paburnang diri.
Jala halak na siya paburnang-burnang diri, selalu doay mamereng halak utoru siya dirina. Lebih rendah orang lain dari dirinya. Ido sifat dohot ido pangalahon ni na paburnang-burnang diri. Gabe say totong maibana merasa di awang-awang. Halak maditoru. Pangalahon jut-jut masahat tuna manengahon parbinotoan na, manengahon sinadongan na, manengahon haguguon na di bagasan pernguluan doh di bagasan persauran. Totumo lonong sahat na songoni madabu may tu gijang ni roha dohot madabu may tu pardosaon madabu may tu pelecehan hak ni halak di bagasan nguluna molonong sifat na songoni totu gabe makorhon dosa may tu hadirion ni sa halak jol. Ido na pinaingot ni Apostol Paulus tuhuria Galatia asa borhat sian holong ni roha ang giat boy niyan di bagasan kerendahan dinalaho manada dirina dohot manada hajongjongan na dohot manada hagugoon na dohot manada sinadongan molo di bagasan kerendahan diri molo di bagasan toruk ni roha tung somar pangotak tu dosa duwe bahkan mengajak kalak gabe boy rap makilala tumibo halak siya dirina gabi disido di patuduhon di praktekon dirina mempraktekon dirina menghormati orang lain menghargai orang lain di bagasan nguluna. Dihamu kadongan nahi naholongan macayarga di nguluta na di bagasan hatoruhon ni roha na padauhon na paburnang-burnang diri. Adong songoni terjadi di Huria Galatia ben nagabe songoni sahat padohan ni Apostol Paulus. Gabe terjadi pengelompokan di nasida ala saya dong akan na paburnang-burnang dirina. Terjadi pengkelas-kelasan di bagasan Huria gabe di sido terjadi perpecahan di sido terjadi akan hurang dengan di persauran nasida. Alania kamanga kenang macerikot tapi lau manada diri di bagasan toruk ni roha manada diri di bagasan kesadaran natakas asaboy hita rap bersama-sama rap mardala dohot halak na di bagasan perdalanata na saudura dohot hita marhite na saling menghormati menghargai hakikat dohot harga diri nasida di bagasan parnguluon. Jalan na patuluhon di naborhat manang napin motivasi holong ni roha di jodoh hita unang marnaluja mabahen na denggan. Lau sido ng topik ni Mingguta sa darion na ditotuhod di sadok gereja HKBP di dok mangulahon na denggan tu saluhut halak. Mangulahon na denggan tu saluhut halak. Marhite sotung marnaluja mabain na denggan. Memang jujud do kesal hita. Marado podongata molo so dihilala molo si ditiada natabain. Misalnya dia kahita na maranggi pe molo senong tabain na dinggan alai lo sarung do perubahan na apalagi molo tahiri masa bertobat asabuy dumenggang nguluna sayolo do hita madok ngalujo maben na dinggan tuho alai lo solo do berubah lo solo do bertobat ujungna olo ma gabi madele manang sumurut mabain na dinggan takola tu kahanggitan na songoni buido dia kaparsaurata dinarap na humalia kita terjadi na songoni. Jala buido mabain na denggan dohot mangulahon na denggan berbuat baik terhadap orang lain manang mangulahon na denggan tu salut halak naing nian
dihilalaon na adong upana siani. Manang adong nian keuntungan na siani. Molo so dilala manang molo dang dapok na utung siani, gabi gagal may bana, manang olo masumurut mabain na denggan. Ido na ni pasunggulhon na ni paingot ni Apostol Paulus. Di na mangulahon na denggan na borhat siyan holong ni roha, dang adong limit na. Dang adong limit na, dang adong batas na. Setiap saat, setiap kesempatan, dan setiap perjalanan waktu, naing totong mangulahon na dengan, naing totong berbuat yang baik. Ido perbue ni toddi, ido perbue ni ngolu naung mangolu di bagasan toddi ni debata. Asa manang tu dia pe borhat, manang tu dia mangolu, manang sahat di dia pe boy ibana totong mangulau-ulau na dengan dang dibatasi hasil, dang dibatasi songo dia respon ni halak. Alai memang i adalah tanggung jawab. Itu adalah tugas sebagai orang percaya mangula-ulaun na dengan patupa na aha na boy terbaik kita sian pernguluot. Yakin dohau jala sudi dohrai ta yakin molo sudi akan aporsea molo sudi akan nong majalo todi ni debata mangula di bagasan ibana selalu berbuat yang terbaik manang saya mabahen na dengan tusal huthal. Jala tujuan doh sasaran ni nama bahen na dengan dang terbatas holat tu dirita holat tu nahumalia kita alai tu saluhut halak. Memang juddo kontroversi ayat 10-on di aka pengatusion do pangalapation ni gudang manang diaka penafsir. Aladong kata boy hulakon karena itu selama masih ada kesempatan bagi kita, marilah kita berbuat baik kepada semua orang. Tetapi, ini kata tetapi ini sering disalah tafsirkan, terutama kepada kawan-kawan kita seiman. Naing dohonon nak kamanga kainang. Tutu ikon patupaot tado na dengan tudongata sahapor siaon, tudongata nahuma na jonok tuhita, alaidang gabe dibatasi sudah kita mabain na dengan tuaka na asing. Alai dohonot tado muse sebalikna. Unang burjutu na asing alai sega tu dirina do tu keluargana. Erong do songoni dakboto dakolan amara na songoni ate do nangakaine pe do songoni na burjua ni ba nanggo tu halak. Misalnya di kantorna sudedo mamuji-muji bana, luar biasa baiknya ninna. Alai molo mulak tu jabu barang noto soina marimasna. Hola roy mana anakon na pe kumertabuni. Inatay pedang barani madapotton. Dangi na ni dok. Dang ingulu na sitong. Unang halak gabe dapotan dirita gabe mago. Unang gabe halak dapotan keluargata dang dapotan. Molo naung tutu hita mangula na dengan. Asa molo mangula na dengan perjolo dengan sia dirita pa dengan sia keluarga ta law songonima dampak na muse tu halak manang tu saluhut halak. Ido nang metode pengajaran ni Yesus perjolo di Samaria. Siani muse tu luat na humaliang baru sahat tu lihat portibion. Asa dina mangulahon tanggung jawab tapatu pahon na dengan perjolo ma dengan tapatupa di bagasan na humalia kita baru pe dengan tu halak na asing termasuk de di tonga-tonga ni huria dengan huriata baru dengan tu luar. Menurut data-data ni manang napiga dongan na mencoba meneliti jemaat ni HKBP. Oda usatong polarong tersinggung akka mga kinangsian hasil penelitian doi marite na dong akka mabem makalah. Jemaat HKBP
Gudang do soina maburjuna tu gereja yang lain, anggo di Jakarta marano gumudangon. Molo marminggu ibadah di gereja yang lain, persembahan na olo ma dibayar harga 50.000 do harga 100. Alai molo nung marminggu di HKBP, mulak matu kebiasaan mana uang terkecil. Tak kuboto sian penelitian nasida doi nasinraton ya kadongan mahasiswa teologi nama mereng fenomena na adong ruas ni huria na beribadah ganda di HKBP di bana marminggu jam 7 alai jam sia nu ngalamu setu gereja na sedanari jam onom borngim mu se ngalau bergereja tu gereja na asing. Sian penemuan ini 5 kenyataan di bagasan ngulu na terjadi nuain. Adong masongonon di bahin satu penelitian na bahasa sero marminggu tu HKBP asa denggat dikubur molonong mate. Hera 5 sian adong manang napiga pandangan do pemikiran. Dan sian nasarohana bero tu gereja dan sian nasarohana bero beribadah alai hola nasal ma setor wajah patuduhon bohi alai ang gunuang na sonodak kita dang arok songni ang gohita kana burjudu sudi alai adong masong ni nuang kenyataan nang perlu on jaga honota di bagasan parnguluota nuang apalagi generasi muda tatonahon unang tuhalak dengan apalagi anak kota na ring inagudangan nuang songoni molo pajupang dongan na soina ma daga luar biasa hormatna soina ma kompakna alai dung pajupang do omakna nang kumasya toa pedaung ima kenyataan nuang di parnguluan ni jolma na lebih dumenggan di luar dirina bahkan dumenggan sia luar di keluargana. Justru halak menikmati keindahanna, halak menikmati kebaikanna, alai keluargana sendiri tidak menikmati kebaikan, dohot keindahan. Asa etika na terbaik, perilaku yang terbaik, motivasi holong ni roha, songon naun niajarhon ni apostol Paulus, ikon dengan di bagasan nguluta, dengan di keluargata, dengan di nahumalia kita, baru dengan nang di sekitar manang di Portibion. Alani di hamuak kadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Saya totong mahape borhat kita sian holong ni roha, manang mangula di bagasan holong ni roha. Sian ima hita gabeboy mangurupi halak na humaliak kita. Gabi boy mahita pajong joko dirita na sa sitong na dang melebihi siyan kapasitas na adong. Dang paburnang-burnang diri. Molo di ojar holong ni roha, siyan ido hita gabi tetong patuduhon holong ni roha, dohot na denggan di dirita di keluargata, dohot di na humaliak kita. Jalan na parpudi di dok di Matius 7 ayat 12. Saluhut na pinangido ni rohamu si bahenon ni halak tuhamu ima bahen hamu tu nasida ay ido pamusatan ni patik rodi hata ni akapanurirang. Saluhut na pinangido ni rohamu na si bahenon ni halak tuhamu ima bahen hamu tu nasida ay ido pamusatan ni patik rodi hata ni akapanurirang patik pamusatan na holong ni roha borhat mahita sian holong ni roha mangula na denggan tudongata sianido muse tapuota holong ni roha sian halak tu dirita sendiri. Amin. Matang yang mahita. Mauliati Tuhan di hatam naung majuhan asa totok kami mangulahon na dengan tu salhut halak alai borhat mai sian holong ni roha borhat sian pamusatan ni patiki
makaholongi hodo makaholongi dongan nami jolma. Modo makaholongi dongan nami jolma gabi radido hami manugu mangurupi akadongan nami. Radido hami patutoru diri nami. Radido hami mabahin na dumengan tu diri nami tu na humalia kami di keluarga nami dohot tu tonga-tonga ni pertibion. Atong pergugui hami Tuhan. Pataridahon doho patuduhon songon halak Kristen nang majakoko nang majakon Yesus Kristus manguda di roha do di ngudu nami. Di batama nami di bagasan tikiolos pasaton nami do tuho. Di sudia kaulaon dohot pakubasio di tonga-tonga ni huriam. Secara khusus nanang kipatupaon nami rapot kerja parhalado parhotohonan dinamak katai dohot mengapaluasi naukula hami dia ka program kerja di pakubasio di tonga-tonga ni huriam dohot di program anggaran si pakyo nami di pardalan di pakubasio di tonga-tonga ni huriamun pos dorohan nami Tuhan hona mangurupi na jongjong di parabotan ya sabui maparbuih na dumenggan perbuih na umuli tau hadedengga di tonga-tonga ni huriam. Losong ni nang marhiti tahun kesehatian naung hudalato kami di tonga-tonga ni huriam HKBP secara khusus dia KBP Makasaron. Macigudang kegiatan-kegiatan nanaing si ulaunon nami. Tadumubi di tanggal 10 nanaing ro di hari Minggu nanaing ro patupa seminar keluarga. Homa Tuhan na mangukap rohanami madohoti seminari. Asabui marguna jalabui margogo hami laho pature-turehon dohot pauliulihon di haulion ni rumah tangga nami be. Sapala nong di luar sohami mardala di rumah tangga nami. Boy rumah tanggai mabesonang rohanami. Marhiti harmonis jalabui masih pauloloan di bagasan holong ni roha. Tujuluan ni Arion. Posto rohanami di sudena ngaka ula untuk persiapan ni panitia. Pasu-pasumu may Tuhan. Manabay las ni roha di hami. Manabay gugu di hami lam margugu marsiajar siyan hatam. Margugu lau mangulahon lomo ni roham di ngulu nami. Losong ni pasaton nami do Tuhan ngaka ruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Inang nyonya Simatupang boru Simanjuntak, Nyonya Banjarnahor boru Manulang, Inang Parulian boru Pasaribu, Nyonya Sipayung boru Napitupulu, Inang Amang Situa Dr. Andus M. Sinaga, Inang Manurung boru Sinurat, Amang Situa PRM Sinaga, Amang Manurung, Nyonya Naibaho boru Pasaribu, Nyonya Sitanggang boru Tabarat, Nyonya Gultom boru Pardede, Risna boru Sitorus, Nyonya Silitonga boru Samosir, Nyonya Saragi boru Panjaitan, Nyonya Sintua G. Simatupang boru Siregar, Insinyur M. Simatupang, Nyonya R. Simanjuntak boru Sinurat, Nyonya Aritonang boru Hutabarat, Nyonya Nainggolan boru Storus, Adelia boru Hutapea, Regina boru Storus, Donni Siringoringo. Dohot mungkin gudang nasohagwara kami nuaing na di bagasan parsahiton. Tuko matuhan nama jama na sida, margogoihon na sida, mamasumasu aka ubat na pinake na sida, mamasumasu aka dokter doho perawat na marawat na sida. Asa tututuhan hipas na sida, lam sehat na sida tujuluan nyari. Tukola mga sahon huasom do hami Tuhan, alahodo parubat na tutu. Tukodo Tuhan na buhay uboto songod dia di pamatang nami. Asiniroham do Tuhan hupangasaw kami. Asa lehonom muhaipason, lehonom muhamalumon di sudia kadongan nami na di bagasan parsahiton. Losong ninang dia kadongan nami na marulang tahun kelahiran, dohot na marulang tahun pernikahan di bagasan mingguon. Tukoma Tuhan nama masu-masu di nasida. Nunga dilehoko gajang niumur di nasida lam tabamu magajang niumur di nasida.
na mardongan hai pason dohot las ni roha di bagasan perngudon na ganuk. Lehonommu kebahagiaan di tonga-tonga niak kapar rumah tanggaon. Asa totong lam hui lalahami denggan di basam asini roham na pahutihut ngulu nami. Hodo na paujak kami di tonga-tonga ni Portibion lau sodo totong na madongani na mga ramoti jalan na mga lehon kajang numur di hami. Alay lam sungguh di hami Tuhan asa se totong lam huboto hami madok mauliate to mamuji ho ala ni basami na se totong pinatongommu di hami. Di batama nami losong ni pasaton nami do tuho nang bangso nami. Totong maho Tuhan na mamasu-masu bangso nami do pamaretta nami. Asa marhiti bangso nami do pamaretta nami. Lam jupang kesejahteraan di tonga-tonga ni masyarakat di tonga-tonga nami. Las jupang hadameon do tahasonangan di hami di tonga-tonga ni bangso nami. Jala laos jupang nang hamajuon na mabuak kami lam makilalahon di pasupasum dohot dengan di basam marhiti bangso nami di tonga-tonga ni Portibion. Sayo rupamu ma bangso nami lau pajongjokon hadameon dohot hademahon marhiti na totong parsaha alammu na sida mangula ulaon dohot makubasi hobar di tugas dohot di tanggung jawab na sida masing-masing. Laos songoni nang huriam di sadok Portibion secara khusus huriam hakabipi. Saya lampa tinggal huriam, lampar gogoi huriam, lau mangula doh makobasi di tonga-tonga ni Portibion, nang dia kahuriape. Asa marlas ni roha sudi ruas ni huriam, jala marulupuluk majak koko makanguluhon hatam, terlumubi mangauhon pasu-pasum di bagasan nguluna. Atong mulati di pasatro hanami di ho jalo mahami marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus nung ngamatangya kami di ho. Amin. Tapuji Tuhan marhiti edisian nomor 724 Laos Papungu Pelian. Pakai
tapasahat mapilian na tapapungon to do pani debata martangyang mahita. Ali debata namin na di banwagi jang hodo haroroan ni saluhut silelaw na denggan dot naso libasan na malutus. Upasat tami masyan na nilian mi tuhami pilihan nami tuho sa ijalo may gabiwap na hutsus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti aso para siya kami pilihan non pati bulon harajom di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam utadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Mar hite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asana nilehon mi tokiro di pamatahu osado gogoki rodi salu artaku aliyaman namin na di banwagi jang sa Pnurbadia magwarm. Sa Roma Harajon, sa South Malomaniroham di banotongon son na di banwagi jang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siya pare. Sa samadusa nami son panisan nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami to gihon to pangunjunan, palua mahami siyan pangalan. Sadame, los jalo mapasu-pasu sian Tuhan debatamata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamahu. Di sondakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di padopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaurhon madamena tutodim. Oras salam sehat madita salutna akka mga kainang nunga di mo papamarit tamu seto tong mata jaga dirita marhite na mamakai masker agi apa di luar ala begitu gudang nanu yang menyebar di akka nganan na asing satu tong sehat kita akka mga kainang. Anam dito bus Jesusi hamu sudi bigi mai sailas roha kumandoki sorangi tiki lugyupang Yesus tuhaki.
hamu sude bege mai salas roha kumandoki sonangi tinggi dung jupang Yesus Tuhaki onde nama majalaya tarban marlas ni roha sonangi tinggi dung jupang Yesus Tuhaki. Yesus